Tanggal 1 Oktober, saya memutuskan untuk mendaki Sindoro. 猫マムシの旦那に会いに行こう猫マムシの旦那に会いに行こう Karena peralatan saya memang belum lengkap, saya memutuskan untuk menyewa tenda di RC Rental Outdoor Banjarnegara yang terletak di 100 meter barat Terminal Mandiraja. Setelah semuanya beres, saya pun berangkat dan sampailah di persimpangan menuju base camp Banaran. Jalan yang saya lalui lumayan ada yang susah, ada yang nanjak, namanya juga kayak gondong, ya nanjak, blok. Maksudnya ada yang rusak dan ada yang mulus gitu. Nanjak sih pasti, seperti mobil itu. Setelah berjalan beberapa menit dari base camp, kaki koyok terasa lemas. Dan beruntung di jalan ada yang menawari saya ojek dengan harga Rp20.000. Setelah berpikir panjang, ya kira-kira 1 menit lah, saya pun memutuskan ngojek kepada si Parman atau yang lebih suka dipanggil Pak Ijo, Mas Pak Ijo. Yoi. Thank you Pak Ijo, Anda sebut sekali sebagai petani yang gaul. Si Parman Jupiter set bisa ngelibas jalan kayak mana. Emang pas dipikir-pikir nonton yang YouTube Isming gunung ngapain naik ojek bareng jalan beberapa menit kok lelah. Terus habis itu di pos di pintu gerbang Mas Parman ini nawarin ojek. Iya saya sikat. 20.000 bisa menghemat kaki pegal-pegal. Alhamdulillah solo hiking sampai pos 1. Terima kasih. Masih adem, aku suka adem. Anda buang sampah di sini, kami buang Anda ke tempat sampah tadi. Kenapa loket saya jadi Madura tadi? Di tengah perjalanan, saya istirahat sebentar dan sambil melihat awan mulai menghitam. Yoi, dan itu sedikit menakutkan. Ya wis, rapopo. Enjoy, namanya juga di alam. Kabutnya turun bro. Oke, gue pengen makan di pos 3 aja. Ya sabar lah, penting selamat. Oke, di pos bayangan ini dia. Kabut masih tebal, semangat ke pos 3. Habis ini ngelewatin naga-naga apa, jalur naga gitu ya, itu aja. Semoga selamat jalan. Tuh jalur naganya kelihatan nggak di belakang gue. Jam selamat jam 4:30. Tadi buru-buru itu di tenda gara-gara gerimis dan hujan. Ini lagi masak. Tadi pas diriin tenda udah keburu kehujanan, jadi
jaket satu basah nggak bisa dipakai, mungkin bisanya besok buat ke bawahnya turun, karena dari tadi pagi belum makan. Goblok banget, dari pagi mundaki nggak makan dari pagi, cuma makan donat pasar. Jadi ini mau ngamuk. Saya masak tempe yang kayak gini, tapi ini belum matang, jadinya kayak gini. Nggak apa-apa sih, sama saya kasih teri beberapa, sama pop mie sama susu, ya begitulah. Tendanya tadi, aduh kasihan, tendanya ada itu apa, kipernya ada yang patah. Aduh sorry banget bro, buru-buru, jadi ya maaf lah, tolong diampuni. Sekarang lagi di pos 3 habis hujan dan matahari ketutupan awan. Ini kalau nggak ketutupan awan mungkin akan indah sekali malah. Hei, kenapa itu tanda warna hijau? Malamnya pasti nggak tenang tuh tidurnya. Biru. Sebenarnya kalau mau lanjut mungkin ini udah nggak hujan, nggak bakalan hujan lagi. Awannya udah turun, udah pindah ke geser sana. Nih, lautan awan. Di ketinggian 3000, sebentar lagi sampai puncak. Mantap. Orang mau belerangnya udah kecium. Untung bawa makan permen imut alias kayak saya kayak sukus gitu. Ketika sampai di atas, saya merasa sedih. Sedih bukan karena pemandangannya nggak bagus, memang bagus. Saya sedih karena HP saya jelek. Ya, namanya Xiaomi 1 juta. Apa nggak sebaiknya dibuang ke kawah Sindoro? Tapi sayang, sebagai manusia kita harus menghargai apa yang kita punya, termasuk alam ini, Indonesia. Yoi. Saya pun terus melanjut dengan HP yang ala kadarnya. Langit yang biru. Sepertinya saya ingin menyanyikan lagu dari Pink Floyd. Green is the color your color. Angin di puncak Sindoro benar-benar kenceng. Sampai-sampai HP saya bunyinya seperti sebagai manusia yang diciptakan di tanah yang begitu indah, marilah kita piknik. Jangan kerja terus berdua kumpul, kering piknik kayak gitu ya. Sekian.